Sɔhi maa ka ti sa ʒiya ka Naa Yabigu kpɛna a ti chaɣi bi boli ti na o bɔri ti la o sompaani bee o zɔŋ ni lahibali sabiriba ka ti kpuɣi napɔŋ chaŋ ka ti chaŋ ka bɛ ti zaŋ bipuɣinsi n-wuhi ti n-yɛli ni lala bipuɣinsi maa bani n-yina ti yi n-su Naawuni vali ni Naawuni yimna ka bɛ va ka Naawuni bi garigira ka bɛ ti yɛli aai Naawuni a sunchim maa ti di yɛn laba la daambeeni ka yiliga fiɛbi tiŋgbani ni, amaa din ku niŋ ka a sunchi maa ŋuna ti ku lan gariga, bikɔri ti ni yaai bɔɣu ni a kana ka ti va ka a kɔŋ kanna na ŋuna, di ŋuna a sunchim maa, so a ni sunchi ŋɔ ŋuna chaɣ ti chɛ a, amaa ti yɛn niŋla binshɛɣu din yɛn yiɣisi a suhi. Bɛ sa seni ti vidionima. N tɛha ni bɛ yɛn zo ʒili vidionima maa. Di kuli bɔri ni di paai kamani chɛɣu m bɔri namba maa shee n je ni n ŋma ʒiri. Ka lala vidiyo nim maa ka ninsali bi tu bee ka daadam kam bi suhiri Naawuni. Ti mi ni ninsala so bi paai pia amaa afa ni n yɛli li ni di bi tu ni a tum birigi Naawuni ka lahi yina ti yɛli kamani Naawuni. N tum biriga, a ni yɛn niŋ ma shɛm maa, niŋm ma. Di ŋmanila lala ka bipuɣinsi ŋɔ ka bɛ sa bi wuhiri Naawuni maa. Domin di yi pa lala, bɔzuɣu ka di yɛn paag a? N tɛha viidiyonim maa, ɛɛm, ok, ti ku yɛn mali di laasabu. Ti ku yɛn ti mali di laasabu, 62 plus 8 plus 22. Plus 62 plus 5 plus 11 group group n bala video nima ka di nyɛla bipuɣinsi n yina ti n zaŋ bi nyirisi pa talla n gindi duniya yes nyiri kohi kana yes a bɛ n daa yes n kohirila nyiriga bipuɣinsi. Ka ban tum n li ka bɛ yaa ti saɣi kaman doo bi lan saɣiri bana, di zuɣu chaɣ bɛ bo mashin. Mashin maa ŋmanila drilling machine, bɛ ni mali shɛli chibiri kuriti la bee kuɣa la, ka o zaŋ mashin ŋɔ n-tim o tooni ka mashin maa sɔhir o ka di be o tooni m-pɔɣitiri ka gbansaŋ maa. Hali ka ŋun paɣa ŋɔ paɣa tali ti kana, ka di tir o nyaɣisim shɛli din gari doo ni yɛn zaŋ o nyɛvili ni o mini o bo taba, paɣa ni doo, Naawuni ni wuhi ni bɛ niŋmi shɛm. O ku bɔri ni mashin maa, o zaŋ mashin ŋɔ furi o tooni ka mashin maa be o tooni n-kpaɣitira bee n-luɣisiri o tooni n-sɔhiri o tooni kamani doo m-bɔri o la. Ya shɛli mi mashin maa ni maa, doo nyɛvili lan ku tooi, ma ba maŋmaŋ yɛli ka man yɛli. Ni yɛ shɛli mashin maa maa ni doo n-ka dunia yaaŋa zuɣu. A muhi lihi bɔra di moon buɣim ka cham nyo, a ni chɛ bihi maa yɛla tiba. So ban nini bi lan tiɣi doo yaa naɣila mashin. So o be lala bini ŋɔ ni, social media yaɣa shɛli beni ka bɛ boli li snap. Lala snap maa ka a kuli bɔhi bipuɣimba ni ŋɔ n yɛn streak la m-bɔi, yɛn streak mi ka ti streakiri tiri taba ka di nyɛla nimaani n-nyɛ zinab daa. Snap maa ni nyɛ zina daa kamani a chaŋ nimaani paɣa tooni balibu kam a ni nyɛ di puuni. A ni tooi nyɛ shɛli ka di zirimbu ŋmanila samban kawana din kuli daɣi tooni. Amaa bɛ yino din mali ma nambɔɣu di puuni bɛ zaa. Bɛ ni sa ku kali bipuɣin shɛba maa zaa, bɛ so bi, bɛ bi dɔɣi bi so tamali ŋɔ ka wum so tamali ŋɔ. Yes. Ŋun nyɛ bɛ zaa magaaʒia maa, bimbila ka o yina. Ŋun ku nyɛ bɛ zaa magaaʒia maa, bimbila ka o yina. To ŋun daa yɛli ni Naawuni yimina ka bɛ vu maa, ŋuni n-daa organize zina saa ni moli m-puhi zina kpariba. Ka o kpuɣi foon n-call o ma bia be eh wali wali, Naawuni yi paai ti nyɛvuya alaamishi da nyin daa zo n-kuŋ na ka ti niŋ zina nyaŋ taba. Bɛ ni boli taba naai, ka naan yi nya nachimba ban wumsi bɛ tooni ka di mali lockers la, nachimba ban ku wumsi bɛ tooni ka Ka o gandɔŋ diligu ti ŋmani ka di ti mali lockers because bɛ ni bɔri ni doo maa ka bɛ kana ka bɛ pirigi do yino bipuɣinsi ata, do yino bipuɣinsi ata. N daa yɛli yɛtɔɣa ŋɔ some time ago TV zuɣu ka niriba mi n la story ka niriba tima ka n yɛri li. Anyɔŋɔ Dagbamba yɛri bɛ yɛtɔɣa ni nir yi ku vuli ni vuli ŋɔ nti yili la yilli ku tim o saha biɛla. Ni daa yɛli lala yɛtɔɣa maa ka niriba ŋmahi lala video bili maa n-circulate li ka di ŋmanila story ka n tira. Though di daa sound la funny. Di daa ŋmanila kpɛrigu, amaa Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Bɛ daa pun yɛli ma lala yɛtɔɣa maa, ka n na bi ka di dihi tabila, ka hal ka bɛ ti ma di vidiyo ka n yɛli li biɛɣuni neei maa di bi paai. Ti zomi Naawuni, ti ku be ya ŋɔ ka ya ŋɔ musulinsi yaɣa bɔbigu ŋɔ zaa yina nti puhi jiŋa ni saa jiŋli. Zuŋɔ chira a lan bala ka saa zaɣisi ti mibu. Ka dahin shɛli ka n yɛli dakulo dibayini n-ku ka n lan yɛli TV zuɣu ka yɛli, Yi ti tuma ti maŋmaŋ tuumbiɛri ni ti ni yiɣisi Naawuni suhuyiɣisiri shɛli din dahima n-dahim ni ti maa. Biɛɣu bi neei ka bɛ zaŋ nyili chɛnsi dɛli daan na ni sokam zaa ha yuli ma. Yino maa ni o yila bimbila na, yino maa mi zab zuɣu, ŋumbala maa waaliwaali. Ban sa zo m-bari ka bɛ na bi gbahi ba ka ti ŋmaligi maa, ti na bi baŋ bɛ ni yi shɛli na. Amaa bɛ kpee ni o yila yɛndina, amaa ŋun ŋuni o vidiyo, o vidiyo kabi noo hali ŋun sa yɛn ni ŋun kabi, ŋun kabi sani gba ŋun gomi chaŋ. Kaman bɛ ni yɛn niŋ ni operation, polinsi ni yi chaŋ operation niŋ o ka ku gbahi sokam lee ka a ti screen yihi ban ka taali bahi maa, lala ka bɛ sa gbaagi o gba pahi maa. Din mali ma nambɔɣiri puuni nyɛla zab zuɣu bia maa. A sa nya o di ŋmanila bɛ kɔrigila bua ka karig o n-yihi o pun nɛma ka zaŋ o yili ni pɔhim nya o ka bi sa kɔhi, nakɔhi ni yi kɔrigi biŋkɔbigu ka karig o, bɛ ni niŋ o operation, o sa viigi o o luɣ shɛli polo bɛ ni niŋ o operation, di zaa ti zaa labila ti ninkpaŋa. Ti sa bɔhi o, bɔ lee zaŋ a kpɛhi lala business maa puuni? Ka o ni yɛli ma ni hairdresser master n-nyɛ o, ka o naai hairdressing maa ka leei master, o ni ko yɛn niŋ luɣ shɛli polo ʒini n-gba di pa shɛli ka wumsiri bihi ka bihi maa gba sa ti yiɣisina n-gba pili tuma maa tumtumsi ka o ka ʒishee maa ka kana yiŋ ti di sari ni shee ŋun zaŋ o tooni kɔhi m-bo liɣiri kuli nti tooi n-yooi lala hairdressing saloon ŋɔ. Nachimbila sa be bɛ ni. Lala nachimbila maa a yi nya o, o gba ni chani niɣinila o maŋ ka dunduɣu ka buɣim ŋme n-nyɛhigi maa. A kuli yuli o, man yi pun kuli chirigili laanzu maa ka yuli o, man bi baŋ Naawuni ni nam o ninvuɣ so maa. A kuli lihi o, paɣa n-nyɛ o ka Naawuni zaŋ nam o. Ka o lee nyɛ doo. Naawuni malaika ni zo maa kala network because bihi maa sa yɛli ni ban mini bibig o sɔŋ gba ni shee ka o ku shee ka a ku goli ti yino ni ka o kuhi hali ka di ŋmanila bɛ yɛn ku o mi maa ka sa di o shɛli ni yɛlimaŋli ni jiŋli ŋuna ni number one ni n zo maa puhira ni ka lɔri noli ni hali o ti be lala safu maa o je ni o ku nya ka a chani a zaɣim a ŋuli lan bɔri zaɣim ma zaɣima ŋɔ ŋuna ka a ku nya ka bipuɣimbila wɔrigi o maŋ sɔŋ ka jaŋ ŋɔrili maa bɛ ni yi ŋɔ jaŋ pa nandaaŋa zuɣu maa n-kuli wɔrigi o tooni n-wɔhigi li sɔŋ kaman jaŋ ka bɛ ŋɔ n-sɔŋ maa. N tɛha bɛ magaʒia maa viidiyo shɛli ka bɛ sa zaŋ wuhi ti magaʒia maa o yi zaŋ o noli kpa paɣa tooni ni o chɔɣiri li ka gbuni yaɣi duɣiri kom maa, a ni nya ka paɣa maa doya fuhiri ka dunduɣu n-nyɛ nantariga ni bɛ gbahi taba maa. Di saha lala tam maa bipuɣin maa dunia shɛli ni ka o be maa ka dunia shɛli m mina zaa ni be ŋɔ ka ŋun pa be maa ka kpuligiri o nimbihi ŋɔ ka alizini palli n-na kpe o maa ka ku doya n-ku fuhiri ʒii zaa fuu fuu luɣili kam ka kpuligiri o nimbihi di ŋmanila jina ka bɛ na wuhi o. Bipuɣinsi n-yina ti tum Naawuni tuun shɛli bɛ ni tum maa. Ninkpeensi laasi kamani Naawuni. Yimna ka ti kpe tab ni, ka Naawuni yɛli ba, Pahimiya suɣuri n-na je zabili, ka yi to yimna ti maŋmaŋa ti ni n-ku bɔri ni ti mina tirayi, ka ti nya ŋun nyɛ ŋɔ kpee. Naawuni ni sunchi zuɣu, ti di yɛn laba la daambeeni shɛli ka a maŋmaŋ biliivi. N, so Naawuni, a ni sunchi ŋɔ ŋɔ, to ti pa yɛn chami ka a suhu yiɣisi. Ni ka bɛ da drinks, according to bɛ ni yɛli shɛm, ka bɛ da binnyura n-nyu binnyura ŋɔ zaa, ka gahi nuu boli nachimba ban wumsi bɛ tooni ka di ti mali lockers maa. Ka nachimba maa gba kana ka bɛ piri taba zaɣ yaaka zaa lan timpana chɛmba gɔhim taba niriba ata ŋɔ noya ata m-bala. Chɛmba lan timpana gɔhi taba zaɣ laa gba mi niriba ata ŋɔ chɛmba lan timpana gɔhi taba niriba awɔi m-bala. Doo dabba ata. Paɣaba ata do yino, paɣaba ata do yino, paɣaba ata do yino. Ka laafiri maa bɛn bɛni ti piɛbi husili pirr kpɛmɛ tab ni. Ka doo maa pili o tuma. O chɛ ŋumbɔŋɔ ka o, ka o chɛ ŋumbɔŋɔ ga o, ka chɛ ŋumbɔŋɔ ka o. Ka di nyɛla saa ni moli ka bɛ labiri lan maa, lan labiri saa ni moli, bɛ kpala lan kompatiisa. N daa yɛli ka Clinton zo so call ma ni n tim o bihi maa namba. Di zuɣu n tɛha bɛ ni gbahi ba ŋɔ zuɣu di di nyɛ ka bɛ gbahi ma n naan chɛ ka a chaŋ ti registi. Ah, maa malila yaa. Ti yɛlimi tab Naawuni zuɣu boli wuhi ni saa mim ti. Din yina bala oo, Naawuni so ŋun nam ti zuɣu, din yina ka ti nya maa. M pun bi sɔɣi ka yɛm bi nya ŋun bi tumdi Naawuni taali. So bi paai pia, but to an extent of din chaŋ shɛm maa, dini m-mali dabiɛm. Afanim bi sa laɣim maa, afanim bi nya ya ŋɔ jiŋ shɛli din daa afanim bi sa bi labisa boli bi zaa nti ka afanim maa yaba to, tinim musulinsi fukumsi ŋuna ti di mi ti ni yɛn deei, ti ni yɛn vihi li ti paai shɛm ka tooi dihi tabili ka yina ti zaŋ musulinsi fukumsi pali, amaa din ka kana nam shee ŋɔ ŋuna nayili Naa Sulu Afa mini yɛlli kam. Di zuɣu nayili ni zaŋ bɛ fukumsi ni nyɛ shɛli m-ba ba. Ka si lee yɛli yɛtɔɣ shɛli, n na mi n-yɛli li. Bɛ yi kɔŋ, wei, Tamali bihi nyaŋ bɛ yoya, Tamali bihi nyaŋ bɛ yoya, Tamali bihi nyaŋ bɛ yoya. Tamali ban kul nyɛ Tamali maa, cham bɛ yinsi ti nya. Ban zaa kana maa, yɛlimiya boli kul yɛn wuhi kamani paɣa o kul kaman o kul dihimi o maŋ sulinsi n-kana ti paai nyini landlord bee landlady ni yɛn haayila duu ka yi dana because a bɔri liɣiri ka a gba haayi ti o ka o beni. Boli yɛn wuhi la nambo shɛli din be di puuni nyɛla kaman bɛ zaɣ yino kam nyɛla bidɔɣira. Zaɣ yino kam ŋun nyɛ bidɔɣira. Hal bɛ shɛba bihi, bɛ yɛn bi yɛmi ni magaʒia maa bia gari 13 years. N sa bɔh o, it means that musulinsi ni yɛli ni bee Naawuni ni yɛli ni a yi niŋ a mini a yi niŋ zina gari ninvuɣ pihinahi bee ninvuɣ pihinahi 40. Hal ma ni sa bolli 40 maa gba o sa bi baŋ li. Ni a yi niŋ zina gari ninvuɣ pihinahi, it means a nyin mini alizanda chɛbisi taba. To n sa bɔh o, ya, ya so yo o laasabu puuni, yo o ni mali laasabu maa, ye o mini dabba laɣim ya paai 40. Ŋun bɔhi ni a lan nya 40, mi o ye pihinahi, ŋun ni, ahi, ni boli nyɛ pihinahi. Ka ŋmampiriba maa yɛli ni, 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 ni yɛlimaŋ ni ŋun na bi paai, ni ŋun sa, ni ŋun ŋɔ ni noo mini doo ka mi mi ti o yɛn sabila a yuli. So ti yɛn chɛmi ka o yina ti maaki register ka ti nya dabba ban yuya be di puuni. Because ti sa ti yɛn ŋmaligi nimaani Sadi Gariba ŋuna bi sa chɛmi ka bi bo jiŋlaa ti o ka o kpaŋsi aliwalla. N yi kpɛrila n sɔfu gba laa n sa ku bahi ŋun sa niŋla n zaŋsi ni di be ka ŋun ŋuna o mali aliwala amaa ti sa ti yɛn paana ʒishee ka so n sa yɛl o gba o gba za o sa o sa ti dede o sa satante because o ni sa nyɛ shɛm ka wum shɛm maa. Doo kam ŋun mali network ka nyɛ network n dee saɣita a noo di ku tooi ku niŋ ka a wum a nyɛ lala bini ka wum ka ka action bi kana nimaani naɣila a network na bela low. Chɛɣu n teei salo ka ti lahi ti zaŋ ti ʒii maa ti bee ti daazama maa tuɣi Diamond Damba Festival a mi ni di pun nyɛla ʒii shɛli din kanna Damba goli yi ti kuli yi ʒinahigu din pahiri buyopɔin ku nyɛ di kali amaa ka N-ti sɔŋ Tamale ashibiti tali ŋɔ pali shɛŋa din gba ku yɛn pahi.